Xibuku xa Ndandidilo, sura dikumikwira nceshe 14. Mwenye a Melkisedeki vapele uvile Abrahamu. Anankuja Abrahamu adiwawinile akadolomele nachima mwenye wavadiji nao. Mwenye joku Sodoma wapito kuzimangana nao kuchitiwi cha kusave. Chachadiji chitiwi cha mwenye. A Melkisedeki mwenye joku Salemu soni jwa nkulungo jokulondri ya nungu jokuinani nnope. Waiche na jo buledi ni nkologo wa vinyu. Ni wapele upile Abrahamu. Achitiga. Wambone awe Abrahamu kwa nungu jokuinani nnope jwapanganyize dunia joze. Jwambone nungu jokuinani nnope jwapelecha magongo mmakono mwenu. Abrahamu wapelecha kwa Melkisedeki chimumwa chindu dikumi waiwombwele kungondo. Mwenye joku Sodoma wasadila Abrahamu kuti mumbe wandu nzigala ni ipanje. Nambo Abrahamu wanjanjile mwenye joku Sodoma. Ngunya kula makono pameso pa kunungu. Nungu jokuinani nnope jwapanganyize dunia joze kuti ngulumbila kuti ngangunda chenu kuwa changu. Atamoze kakonji, atamoze zingano. Ngangunda pakuwa mwanya chinjile kututwala chilizi Abrahamu. Panga waga ya kudiye wadile achikapolo wangu. Ni upande ukwa wandika Aneri, Ashkori na Mamureni. Wanyawo ni wambe cherye. Ni wanyawo apochele upande wao.